Kembali nyawa rezekinya melimpah. Amin. Awak mulut nyawer dong. Kalau sama juragan abang, nggak perlu bekai bang. Abang ada 300-an. Kita main di mana nih Bang Dimas nih? Ini hari kita main di Bekasi Timur. Daerah mana sih Bekasi Timur itu? Tempatnya di mana? Cimuning. Setiap kali ada jembatan Bang Poleng mau minta berhenti mulu ngapa? Buang. Satu dong satu pantun hari ini. Pantun hari ini. Petik bunyi gegengnya sempal. Ambil alu buat tunjangan. Cakep. Nyari bini kudu setimpal. Biar kagak malu udah aja kondangan. Nyari bini kudu setimpal biar nggak malu dia kondangan. Cari bini yang ada wujudnya. Terbang bebas di angkasa. Antek antek asal. Yes, alhamdulillah sehat Bang. Sehat. Biar lancar ya Bang ya acaranya ya tuh. Pengantin kita nih. Ya. Masya Allah. Kesana sedikit ya. Waalaikumsalam. Sepi amat. Iya. Pada ngantuk kali. Ulangin lagi ya. Waalaikumsalam. Para dengar. Udah didoain. Good morning. Good morning. Gaya-gayaan pakai kata good morning. Lah, kecil-kecil begini udah keturunan Jerman. Oh, Jerman. Jerman. Bukan. Jerman apa? Ngajarin ngomong preman. Ngajarin ngomong. Kagak ada yang bener. Sampang simping. Apa sekolah udah ada sampai? Siapa itu di samping? Rombongan besar baru pada sampai. Wih. 6 tahun. Rumah gedung rumah Belanda. Pageri kawat dikira besi. Ini rombongan dari mana mau kemana? Masuk ke kampung sini betul-betul. Ntar, ini dia orang apa sih? Malah kan nggak bisa ngerokok. Gua tenteng sini, gua tukang pukul. Ini mah wilayah gua mau ngapa, gua Jakarta ngerokok, gua ngisep obor juga jadi aja gua mah. Lu kenapa apa itu? Umpama ini udah keramat. Apa kalau ngomong gini-gini? Ada satu gerak orang, mau dari dari mati. Dia minta diterima. Minta diterima dengan senang hati. Kita kasih jawabannya. Kasih tahu. Kampung keramat lingkungan. Sampai matang di lari. Hormat abang besar rombongan NTB. Tapi lantaran apa? Semua pada datang sampai kemari. Lu ngantuk. Ada pula tentunya yang lari. Kalau bukan perempuan yang bilang, gak mungkin ada semua datang kemari. Lantaran anak perempuan katanya juragan. Kita tanya dulu ya. Ya. Anak perempuan di sini punya nama. Siapa namanya? Nah, lo. Ayo. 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 Tanya dulu, tanya. Kakak Salsa. Mana itu? Makanya yang itu. Iya, ini tadi. Siapa bang? Kak Salsa. Kak Salsa. Kak Salsa di sini ada 3. Ayo, banyak banget. Yang nyuci piring namanya Kak Salsa. Yang rias ngantri namanya Kak Salsa juga. Satu lagi, nenek-nenek pakai legging namanya. Itu Kak Salsa punya bapak, siapa nama bapaknya? Ngomong cerai lagi. Lu tanya siapa nama bapaknya? Ribet banget. Daripada lu salah orang pulang. Bapak Agus. Sliding. Sliding, lu bener. Nah, iya itu udah ya. Siapa? Agus. Saya itu. Bener dong. Jadi lantaran anak juragan gua. Oh, juragan Lu gua. masuk. Burung duri terbang ke awan. Terbangnya tinggi susah ditangkap. Lu kemarin lantaran anak perawan. Emang di kampungan lu nggak ada yang nyangka? Nah, lo. Ya. Ya boleh jadi dia mah. Dia orang ngerti cakep mana cantik mana. Kau nggak jadi cakep. Saya. Kalau duit baru. Ini tahu duit. Burung duri terbang ke awan. Terbangnya tinggi susah ditangkap. Jadi lu pengen masuk. Pengen masuk. Apa lah batunya gua lupa. Yang tutup orang itu jauh gua ini ke masaknya. Ini gua punya jawara palang pintu gali di rumah. Sebelum lu bunuh diri gua kasih. Jadi emang anak ini begini satu orang begini kan abang bikin abang bikin kan ternyata mana yang ikuti? Jadi kepengen tahu persyaratannya. Iya. Kepengen tahu. Batu malam batu. Batu diuji terbang melayang. Nih juragan nyari mantu bukan juragan nyari mantu. Yang doyan aja jangan bayar. Wih. Apa? Ini batu bukan sembarang batu. Yang doyan aja yang harus bayar. Wih. Bagaimana? Nih, Iya. terakhir kali persyaratannya. Udah lu pinggir dari Tangerang, dipin mati jadi berantem. Lu pasang kuping biar terang. Lu hadepin nih jawara gua satu persatu. Oh, elah begini. Emang anak punya dari Nah, monyet dulu orang Saya bukan batu. Oh, Banten. Iya. Coba. Emang anak punya dari batu. Monyetnya jangan ke gua. Jangan sama. Lain batu jadi batu. Nih, kemari aja. Anak gua jadi batu. Betul kan? Benar. Anak gua jadi batu. Jadi batu di atas batu. Dan kata apa itu? Bang banyak di tahu. Sakti. Mau dijekin tahu. Sakti banget. Ada tahu. Apa? Tukang apa? Tukang bohong. Iya. Bagaimana berani melawan jagoan gua? Ayo. Ayo banyak takut bang sama jawaban abang. Oh, nggak takut. Bukan. Gigi. Buset. Kasih paham, Bang. Mentang-mentang muka gua ngeres. Dibilang jijik. Sial mata. Sambar geledek. Mana jago lo? Tunjukin permainan lu. Oh jadi ini. Wah. Buset, yang begini bang. Bang kecil-kecil makan daun mede. Ya. Orang bunting makanya kue cucur. Terus? Biar kata gua kecil di badannya gede, gua banting bakalan hancur. Panas. Main injek aja. Emang lupa pakai sendal. Lupa gua. Tadi gua kemarin pakai sendal. Terus? Lah lantas hilang. Lu yang ngumpetin ya? Gua lu gua getok lu. Marah aja. Jadi abang begini. Jurus lu keluarin. Oh, jadi abang pengen tahu. Lah iya. Pengen tahu yang namanya rawa. Abang kudu tahu kali semanan. Suka. Abang pengen tahu yang namanya jawara. Nih sedikit gua buka permainan. Ayo. Nah. Kamu. Om lagi jangan iya saya mah. Juragan. Pakai ngomel lagi. Saya kan tukang pukul sini. Mau nunjukin. Asah. Cukup. Ngapa? Lah banyak dikit bayarannya kan sama. Ya bang, kalau begitu mah nih, jangankan gua yang ini dulu, tunjukin Nep. Ayo. Musik. Musik. Lah gua udah dikit banget. Dia lebih dikit lagi medit bener. Bocah kurus makanan dong. Kalau dia nyuruh tak berani dong. Wih. Sawer. Kita sawer katanya. Oh jadi masalah saweran. Iya. Bibir dor kepentok alu. Iya. Ada gorengan di atas sampah. Iya. Yang mau nyawer jangan malu-malu. Iya. Pakai gocengin juga apa apa. Iya. Oh. Jangan. Rebutan. Biru. Biarin nih bocah dia kita yang biru. Tuh. Tuh, doang udah nemuin. Tuh. Doain dulu, doain dulu. Kamu dari jemur ditambah. Cakep. Semoga nyawa rezekinya melimpah. Amin. Bayar 50.000. Alhamdulillah wa syukurillah. Ada kamu lagi. Udah, dah dulu. Pakai golok macam dong. Ayo, Anip. Aku tunjukin golok. Gantung di atas pagar. Batang antung lagi jadi seger. Ayo. Wih. Karena mau hari jurus keren. Ya. Ini lu mau yang mana? Yang ini apa yang ini? Saya juga percaya dikit. Di sini bongo, sini bongo. Bongo itu jangan dibagi. Di sini jago, bongo jago. Kita berantem buat bukti. Emang apa yang mau buku? Tepuk tangan dalam apa itu bagian? Wih. Apa? Nah, Ah. Aduh, asal bocah kecil ngoceh ini lemparin sawer. Gua nyesel gua keduluan. Ayo. Iya. Kalau salah jangan dijewer. Lantas? Nonton banyak cuman ngeliatin. Nah. Bolehlah kita disawer. Emang gua kata juga apa? Kata mah jangan diajarin silat Kayak cicak nempel di gedung. Kan dia turunnya ke apa kan? Lah kan bisa ke sono. Lah kalau ke sana, anak kecil. Oh, bukan kecil. Ya, kita anak kecil. Terus harus gimana? Udah, udah. Oh, pindah. Tawa mulu nyawer lu. Lagi. Tenang aja nih, juragan lagi ngerubuk kantong. Mau nyawer. Pinggangnya gatel. Sariawan nih. Ya lu. Dia pakai golek. Belum. Ini nih. Ini nih. Ini apaan ini? Ayo. Biar saweran. Iya, dari tadi nyari sama. Mata lu hijau banget mata lu Hanif. Ayo musik. Musik. Jangan, besoknya mau ulang tahun. Gua kata juga apa? Bocah mah jangan lu ajarin berantem jadi loncong. Ayo, Nip. Pegangan. Pegangin. Ini lagi. Lu panjang. Panjang banget. Panjang banget. Ini emang begitu. Kudu diberhentiin. Lagi enak tawa gua lagi ini. Bewok. Burung perkutut makanin buni. Ah. Gua beli ketan dicampur buah. Lantas. Tadi anak gua takut sekarang jadi berani. Lantaran di sini ada mantan dia. Buset. Gua yang enak. Lu bunga dari mana? Lu pengen tahu gua bunga dari mana? Dari mana? Dari kuburan. Ini deh ini urusannya. Pantun apa? Coba. Petitik-petitik mau lama. Kucing begini. Aku ini jadi kiamat pertama. Aku ini kiamat lain. Double dong. Bang, gampang gromong deh larangan lapar-lapar sekuda lumping. Iya. Lu kalau ngomong jangan suka sembarangan, ntar gua gampar mulut lu bisa pindah ke samping. Lu ngancam. Bukan ngancem lagi. Pasang petasan di pohon kecapi, burung tekukur di pohon kenari. Lantas. Biar kata lu bawa pasukan ada satu kompi, selangkah mundur pantang gua lari. Wih. Bang, izin. Coba deh, sini deh. Abang bangun dulu. Abang mau nikah? Ya. Saya kasih tahu, Bang. Abang maju dua langkah. Coba. Satu. Ini nggak usah dibuka, Bang. Satu, dua. Ayo lawan! Kalau sama juragan abang, nggak perlu bekai, Bang. Abang ada 300-an. Matre amat lu. Ayo bang duduk duduk. Gua udah dibayar. Burung kutilang makannya balang di dalam sangkar dia terkurung. Lantas. Mendingan lu pulang sebelum ke balang, ntar gua gampar lu sampai kenger. Ayo. Aduh, beneran. Eh bang, diulur-ulur benang layangan diputus, dikedet-kedet putus talinya. Maksud lu? Lu di sini jangan gede omong doang, naik itu buktiin siapa yang gede nyalinya. Waduh. Ah. Ayo pukul, cari mana yang mau lu pukul. Wat, tak, pat, at, at, ku, eh, eh, tak, tak, pak. Terusin kagak palang pintu bang? Terusin pak. Terusin. Kalau begitu tukang layangan layangannya putus, tukang balon balonnya meletus. Ah. Kalau ini palang pintu mau terus, saya pinjam dulu 200. Nih, pegang. Ayo, bewok. Yang 10.000 dibilangin, duit kapan apa balik? Buka dulu sarung lu buka. Buka dulu. Nggak bisa. Eh. Sini, sini, sini. Lu gimana mulainya sih? Kita Masukin, masukin. Buka dulu yang bener. Buka, buka. Nah, jadi jawara bagaimana sih? Makanya orang lagi kencing jangan suruh buru-buru bang. Nafsu amat sih orang makan. Baju. Perutnya itu taruh dulu. Asal yang bener. Orangnya di belakang. Lu ngapa pindah situ? Munduran, munduran. Pecah pala. Capek banget Roman nih, capek. Tadi bocah tiba ngomong disawer lah, gua kagak. Capek ini. Boleh jadi ada tape ditaruh di atas papan. Maksud lu? Gua capek karena belum sarapan. Iya. Oh, udah sarapan katanya. Ya, ilah lagi berkelahi mah. Lanjut. Hah? Udah buruan. Orang lagi berkelahi jangan ajak ngomong. Dulu, emang gua topeng monyet. Tuh, iya. Salah loh. Lagi juga saya mah heran sama orang sini dah. Jangan di kampung saya mah jangan kata lagi begini. Baru tiba ngoceh-ngoceh dong nih, belum berantem. Udah disiram air, ini mah lagi berkelahi ditonton. Dibayar. Ya. Baik. Nah, dulu masih ada tangan gua. Aduh, dulu ya. Lu sekolah kan? Lah, gua Gua mau sekolah. tanya ini berapa duit? Di mana-mana juga orang sini tahu ini gocap. 200. 200 dari mana? Lu lihat. Ini berapa? 50. Gua tambah ini 50. jadi berapa? Cepet. Gua balik. Ini 50. ditambah ini 50. jadi berapa? Cepet jadi 200. 200. Masalah nih orang. Dulu nih, gua tambahin. Nih. Udah. Makanya kalau mau main palang pintu mandi. Lah gua udah mandi 5 kali. Mandi 5 kali rajin amat lu. Set, udah kayak diseblok gede. Udah kayak maling ayam. Gua abang udah pada jatuh. Boleh kita masuk? Ntar dulu bang. Berhubung jawara ayo pada jatuh bang, ayo mau ucapin. Mangge bukan sembarang mangge. Maksudnya? Mangge gue ini tolong petikin. Iya. Kita bangge bukan sembarang bangge. Emang menantu yang begini bang, yang diarep-arepin. Kalau begitu saya punya pesan bang. Apa, Bang? Baju hitam, celana hitam. Iya. Belah dua simpen dalam peti. Ntar kalau udah nikah jangan pada berantem. Kalau bisa sampai tua saya hidup semati. Amin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.